Dinja poezija ta' Ċali Grima li huwa poeta Malti iżda jgħix Malta. It's a poem by Ċali Grima, a poet who lives in Malta, yet unpublished. For those who are following from the booklet, the poem is Tu u bil-Malti lil dawk li ġabsu subajhom fit-trab. Lil dawk li nħallu mill-katina tleq. Lil dawk li sparaw il-ħruq ta' moħħhom fuq is-sufani. Lil dawk li jaħdmu t-tarma kiswet tal-kwieker. Lil dawk li mmimaw il-ferħ ta' ġen fl-ambuta tal-mera. Lil dawk li staħbew fiċ-ċumnija ta' qalbi. Lil dawk li taqlu fil-bellus tan-nas. Lil dawk li saru nemel u għebu fil-għoli ximkien. Lil dawk li qatt maraw is-silenzju tal-asafar mitwijin fil-ħġiġ tal-ġenna.